Amasan phat pha phat hoi phat loupi peh Pathen loupi thangvah in um lang, tun sun phat a Bible chang hung chai hung tilkhou na diu ahin. Ephesi bung 5 chang 19 na, tumging toh thon lan, hou lan, le lhagao lan kihoulim un, nalunggil un Pakai dingin kitoh del in, lungdel in la sauvin. Eima tihchan in imalam jouse a dingin Pakai Jesu Christa minin Pa Pathen thangvah jing un. Bible theng sunga Pathen chanchin phattheiboh peh u hen lang. Tun phat a isei nom u chu ahile, sopi le naote ho, Pentecost ni hung nai toh kilhon in, Lhagao Theng thilbol theina eima hoa hi aum ngai ahi. Nangma Lhagao Theng dodalna aum jing laisin ima tihchan a chu Lhagao Theng kithopina, Lhagao thilbol thei, Lhagao ga eiho ima hoa poudoh thei lou ding ahi. Hiche seinom in Lhagao Theng dodalna lama nangman iti kom em nati maithei ahi. Lhagao Theng dodal ho chu chapona khatna ahin, kichehsahna ahin, chamna deilou, neldon thenlouna, loitum sem, jon thanhoi, chonset, kicha lou, molpho, ho kicha. Hicheng hi eima ideilhenna, ilalhuna hi, eima ho kona deilhenna mama chu paidoh ding, Lhagao Theng thilbol theina ihetthem thei diu ahi. Chule, hitichun eima lam jouse a chunga thil lhung hoa nangma chun pomdan them, sandan them theina nanei ding ahi. Lhagao Theng thilbol theina chu namu tengle, nangma a um tengle, eima lam jouse a pomdan sandan them theina nachan chunga, chunga thil hung lhung, naji nacha chunga pomdan Lhagao Theng thilbol theina nachan ding, nangma a Lhagao ga miten amu diu ahi ti hi. Tusun phat a molchom tah a isei hi, athu Pathen in chanchin phattheiboh peh tauhen. Amen.